Nkauj Zos Npam Looj thiab lauj. Npaub tau yim lauj. Yog. Tsis pab los. Koj haus rau los npaub, npaub kiag ua ntej. Npaub tau tus kaus lus. Yog. Tab yam ya ib mus nqaij no diam nyaj na koj los xib nce nom xaiv tes yom. Yog. Yog. Cov loo npaub luaj. Yog. Yog. Cas cawm cas nyob ntug qub ntag. Pib no pib thib rau os. Pib no pib rau xwb tsis ua cas. Rov loo qheb luaj, tau kiag tus kas. Ab, yog ib rov haus dua na. Ab, yog ib os. Ab mas ab. Mas koj tau haus os. Ab mas yog ua tus loj, luag xij tias ab mas ib yam tej no nyob theem siab. Ab mas tej no theem siab. Rov loo koj haus koj npaub ntej. Rov npaub kiag. Rau. Ib npum npai no yeej tau haus 25 pib tab npum npai tsis tsaus no yom. Tsis kov tus koj, mas muab cov npai khaws dua rau mam rov haus dua. Tsaus dua, tsaus dua. Koj tias tsaus dua mas rau ua dua. Muab cov pem no khaws kiag tsaug muab npum koj pob tshee pem kawg. Rov loo ua cov liab xwb os. Ib no tsis kov kiag koj haus maub tej tsis tso, cov pem koj pob nws muab nws ne. Sab no kuv khaws rau. Ne, koj hlo. Yim lauj, tsis tshua tso koj. Yawg npaum no. Yog. Tsis tau ib hmos. Cov loos yus haus.